Morning guys, asicebisweni sis. Alake ndisisa apha eSouth Africa ndinengxaki. Bendana nalo bhuti alake since 2014. Okwasasithandana ke right. Ubhuti wandithembisa uba uzawunditshata. Oko ke wandithengela iring 2017 i-engagement ring. But ke ubhuti bengenamsebenzi usisigxina. Ebebamba eyeka kwa-security. So alake ngo-2021 ndaphunyelwa ziimali zam zikaRAF. Kwakuphume i-4.8 million. Igqwetha lam laliye lathi intoba alizuyenza laa nto uba kuphume imali yokuqala iphinde iphume yesibini. Kuzawube kuphume imali once. Nyani ke salinda wayidibanisa. Kwaphuma ke le 4.8 million. So neyenzekayo alakhe lihambile ixesha. Uphuma kwale mali sarenovate ke kulo mntu wam because kaloku besizotshatela khona ngoDisemba, imali yaphuma ngoApril. Sarenovate ke alakhe ndakhapha u-14 rooms. Ndaspenda about 800,000 phaya. Sathenga imoto. Le moto siyithengileyo sihamba thina sobabini nobaby. Khulisi kungabikho ngxaki. So sinomntana oyi-1. Imoto isegameni lam, ndayithenga ngam. Sakhile ke lo mzi phaya kulo Bay because besizotshatela phaya and besizawuhlala phaya umphelo. So besingazukwazi bana at some point ndiyohlala phana kusenguronta uyabo. So bekunyanzelekile siqale khona. Fine. Owam umama akanabantwana baninzi, ndiyi-1 mna kumamam. So umamam uyi-1. So umama is okay ngokuhlala eflatini. So zangabe nangxaki xa ndisithi into yoba mama, do you have a problem nokuhlala eflatini? Like, do I have to ubana ndirenovate okanye ndi-extende apha ekhaya? Wathi mama no, yenza le nto ifilisha ngathi, wathi mandenze le nto ndifilisha ngathi ndingayenza. Sure, akwabikho ngxaki. Ndathi umama makafake laa moto ebeyisebenzisa ayitrade in so that sizothatha an SUV. Nyani wayitrade in, ndathatha i-SUV ndayibhatala cash. So into eyenzekayo ke ngoku alakhe ndayibhatala ke i-SUV, umama wahamba ngayo wabulela, umama akabi na problem. Ngoku into eyenzekayo alakhe wafika uDisemba ka-2021 lo fanba ndilantika sitshata ngawo. Wabesithi umntu wam into yoba akafuni uthatha mali kum yelobola andilobole ngayo okanye akafuni uboleka mali kum, so mandimnike i-chance asebenze. Into ebecinga uvula ibhizinesi, noba ibhizinesi yethaveni ingabi nangxaki. Sayivula, okay, wabe ke engenazo iimpepha for uba avule ithaveni esemthethweni. Sahamba ke la process, inoba it took us about 6 months. Then sasifumana ke simane sishiya amantshontsho ke alakhe here and there. Sayifumana ke i-certificate, sasitoka alakhe, sathenga zonke izinto. Sifumene isite, okanye mandithi ufumene isite yena wayokha la site. Sayokha la site because benamali. Sayokhela uba into yoba ibonakala uba ithaveni. Then yaniza ngale ndlela beyiplana ngayo sayenza. Inoba it costed about 1.2 million. So alakhe kuyo yonke le nto siyayazi into yobana then now that sine-business, i-business izoncedisa apha endlini. Nyani alakhe bencedisa shem endlini, I don't wanna lie. Ebemkhupha uboy bahambe baye epakini, abuye emthengele impahla, abuye esithini. Wafika ke ngokuDisemba uDisemba lonyaka sekhona ithaveni. Ithaveni ihamba kahle, saya nasezangomeni alakhe, so that ithaveni izoba yithaveni right. Nyani sahamba sezangomeni, yapasa ithaveni, yaphucuka ithaveni, zayekwa izibisikati zahanjwa kwaziwa kulena yethu. Now alakhe into eyenzekileyo, wafika uDisemba ubhuti akathethi isinto, washo uba akasevanga enough because ebesaqala uba sebhizinesini and iyamnceda le nto because uyalandika, uyafunda about ibhizinesi, into yobana ihamba kanjani, ithini. So masitshate next year December. So next year ke ngoku alakhe ngo-2023 ayabi nangxaki alakhe iyayiphela ke ngoku imali. Sihlala kule yard besihleli sihlala kuyo, sisabhatala irent. I-agreement ithi sizothi ke xa sesinomzi wethu, ndi-investile ke imali, ndainvestila umntana, ndi-investe about 1 million
So wabuya ke ubhuti umuntu wami esisho into yobana unethenda ayifumanayo but kufuneke enyobele imali engange-250,000. Ndamnika wahamba wayozama loo thenda, but ke loo thenda zange ipase alakhe. So now wafika uDecember 2023 akathethi santo. December 2024, which is last year, watshata umntu, washata iSlay Queen alakhe. And ke mna ke yam imali iphelile, ndokhe kowabo alakhe ndathengela umamakhe iFord Ranger, ndabe sendilantika ndathenga la moto kamamam SUV, nam ndazithengela imoto. So ndalungisa ikhitshi kamamam, ndabe sendimnika la sokhala site yakhe ye tavern. Sokhala site ogqiba kwethu yigqiba la site, ndabhatala zonke izinto zeminyobo nentonto uba makafumane ezi licenses, ndastoka for itavern, ndafurniture la ndlu yakhe ye-tavern, yonke laa nto alakhe. Ndithenga ipool, ndithenga zonke izinto ezidingekayo neza fridge. Phelile ke ngoku imali kum. Wathi wagoduka ngoDisemba esithi uyodibanisa ifemeli mayelana nathi, mandibe ndithenga amadakhi. Ndawathenga amadakhi, ndathungisa, ndarayithi, ndaredi. Wahamba wagoduka. Xa ebuya alakhe ndibona kuFacebook, mna undiblokhile kuWhatsApp, undiblokhile kuzo zonke i-social media, xa undilibele kuFacebook. Xa ndifika kuFacebook sana uthi uposte with i-caption ethi ithambo lamathambo am. Waposta la Sisi Plus naye, waposta umamazala caba uyayala. Xa ndimfonela umamazala ayiphumeli, caba ndiblokhiwe. Ndicela ubuza alakhe, ndingakwazi na uclaima back lams bendiwokhepha kwamamazala? 1. Number 2, ndicela ubuza uba ndingakwazi na uclaima eza moto endizithengele bo. Ewe segameni labo, but ndinayo iproof yobana ndim owabhatalayo. So ndinayo neproof ye-material uba yayindim owayithenga imaterial, ndim owayitransfera imali to aba bakhe babesakha phaa kwamamazala. Excuse me. So ndicela ubuza alakhe, ndingakwazi na uphinde ndizifumane imali zam, because laa bhuti plus nalaa tavern ingakwazi na ubuyela kum. Guys, I think lena imetha ibifamba iye ku-iBlueIt, but ke seyilapha ngoku. So njengoba nje ilapha, Sisi, into endingaxelela yona is that awunowufumana umzi kamamazala okanye ke kamama we-boyfriend yakho, because kukwakhe phaa. It would be better if ubuthenge i-site wayokha, ugqiba wathi makazi azohlala buza kwazi umkhupha, because yonke into ibiza bisegameni lakho. Ngoku awukwazi uclaima umzi osesayithini yomntu uthi ngowakho because wakhiwe nguwe. Undithumelele guys i-pictures, a very beautiful double story eyakhelwe umama ka-boyfriend, mandithi ke umama ka-ex-boyfriend. Wagqiba kowabo yiflat engu-L. Uthi isasoba ngokhi kokwabo, because wathi umama khe makenze into afuna uye abone ingathi kufanele ukuba makayenze. So wathi sayiba maka-upgrade imoto kamamakhe. Sithini guys, sithini xa simcebisa? I-tavern isegameni likamfana, yokhiwe. Ewe ndiyazibona ifriji nentontoni ungakwazi uziclaima back zona zonke izinto othi uzithengile, but you cannot claim indlu yomntu, because if laa mfana uthi she was my girlfriend, she donated, awunokwazi umphekisa. It's gonna be your word against his. Yo bethuna, kanizeni guys, sicebiseni uSisi. Nkosi.